Er bhí na daine sa fólainn i gobrann seo is tír ainchinníoch a bhí ionainn. Ach mar dear amach ininn tú is tír cinneoch mar sinna bhí Americán ar bhí na héireanna Hallamastans na hochtúdaí. Bud a ní trefh chuin ní muid an agur tír eile sin daoine techt an jogs ní muid ar ála bimocht. Mar tálinn seo chola hir tála seo chola scór blian, bhfuil a bhfuil orin goil a taiste le airgad a híú. Pásnaí ó béidir agus béidir freisin sa a glún rún bhí sin cinál déit sin bheith cinál rutin, but ní sam tá muid cinál gimocht is. Ní muid chun sví muid hána. Ní hepané ní he. Ar tá chola cinál duine sa tíras tá cleachta chuile an Eorps. Deap mó chuile na fáile réide chéile. Ar bhealaí tá daoine áirithe sa tír ach ní níl mé iad ach tá sa tain cinál na grúpaí a bhín sa cahanús ar grúpaí eile agus ach tá muid fáil níos áir leach réir mar tána blianta a gimocht mar cahamid le san sochaí gaprú. Ar bhealach féidir ar bhealach eile níos ham tá rudí áirí go mór mar le heise bhíse tá bhíte go mór an fado. Trúbhíoch mu héanaáil nuí mu go sasan go America an bhaidchaí, but inis ní se go mór léidir agus is a cheappas ína ggóil, Dearthain go bhfuil cid duna daoine an seáinnear an fús cineach, beidir go sin níos massa faoin tú na sa cethir ach sa cethir sílan go bhfuil muid gach duine sort carcalir mar go muid buú le gach 6 duine agus faoin tú tá gach duine sort mar an ggéarna, so seans go muid fús cineach an sin. Beidir beganín beidir. An chuint tin sampla amach am na beidir dino híh lochsúil. Go mach mun cinál tá man sásta gúil se dá nach go leir daine nach mar se sásta gúil se nach chuúnaí garthób mar deire agus sin an téanú bheith man an rámáide lei sin sa dtíirse a gúil beganí ná áráid, ach beidir gúil tá beganí ná chola hir úsat. Ní hapan in réire, well as an tuiscart mé beidir gúil is mó sectarianism an na racism ach sinráite in éan ní dóm ghfuil sin mar sin tá glóir daoine ón tíortha eile gobrann seo agus ag martalinn seo agus ní eacham íon aib le sin agus tá cóide agam ó tíortha eile agus tá mé bras as lú siúd tá siad galad.